Hey loves, welcome to my YouTube channel. Thulisile Kolweni. If you are new here, welcome and welcome. Please do not leave without subscribing, commenting, liking and sharing this video with your friends and your family. I would really appreciate that a lot. And if you're my day one, welcome back my loves. Thank you so much for choosing to watch this video. I really do appreciate all the support and the love that you guys have been showing me. Please do not forget to also like, share and comment down below. I'm busy doing my face. I'm trying to pull a no makeup look for today's look. I am going to a funeral. I literally just want to open this vlog and let you guys know that I am actually going to a funeral. And I want to take you guys with me to do a no makeup look. I will see you when I leave or when we are by the funeral, because I'm gonna be helping out a bit and see what needs to be done still. Loves, I'm done with my face. I hope I achieved the no makeup look. Funeral, it's very hot. Yeah. So we then helped out with izitulo bezifuna nje just to be wiped down so that zingazungcolisa abantu, the people that are going to attend the funeral and sit on them. So that's what we were doing here. We were helping with that, and we also had gents that were helping us taking the chairs from where we were to where the tent was built. So this is what we were doing here. And a kitchen, we had the team. There was food that was prepared somewhere else, and Ngosi's funny Lolona, she loves cooking, so she was assisting with doing just one part with Usisno Ame. This is the tent before we set up the table for our pastor, and this was us now making sure the table is stable and that it looks decent. This is me now, Ndiputa Ilapo, with the help of ye cousins. So njengabantu abakhoyo, we had to pay respect xa kufika umzimba, and then they continue.
Ngokulawula zonke izinto Thixo wethu onamandla onke egameni lenkosi yethu uYesu Kristu phakathi kweduma lonke lembeko namandla nobukhosi ndlela ngakumbi kekho kumntu owazi inhliziyo ngaphezu koThixo. Abantu bangakubona ukulimala kwakho kodwa ubunzulu benxeba elikuwe baziwa nguThixo. Haleluya. Amen. Kuye ke ongumnyangi wamanxeba. Amen. Amen. Nakwesisimo Thixo nani. Amen. Nakwizalamane zonke bahlobo bakhe kungokunjalo. Amen. Sifunda apha kumfundisi Maxunyana lo kwibandla lase Living God's Power Ministries phansi koBishop Rwaqwana. Silapha ke kwelikhaya ngoba sinodade wethu olapha ngokwamoya. Simane ke sitshintsha, simane sithi kwesi simo asazani nawe, sazana nomuntu kwizimo zonke. Amen. Apha ibali lithi Haleluya. Amen. Ndiyalimbulisa lonke egameni lika Yesu waseNazaretha. Amen. Ndizoma njengomongi kabhuti. Yankwabizwe ambulance ke waye esibhedlela ngomgqibelo. Ngotata bebesamnqwenela bebengazange wenza nto phakulo mama bebesafalela uba aphe ayotya amasi ngoba kuyasengwa kwaNcuba. Umntana kaMancuba lo ngumtshana wethu ngoba ootata bethu ngoko sebesaluphele ebeza uncancapha kwethu. Asivanga nto ke ngabo ootata bethu besithi umzala wayeke wabahlupha bakwaNcuba. Sive nje into yokubane bebesamnqwenela bathi masithi nje enkosi ngokufa into yokubane ulele uzawulala phi enkosi. Ndithi ke thina kubonjangasa masilaleni ngenxeba apho lopha khona singakhathazeki sizalithuthuzela. Ingaba akekho apha uba ibingeyokuthanda kwaThixo ingaba asimazi noba watshona kodwa sibonga uThixo kuba ekwazile ukumveza. Sibonga uThixo emveni kweminyaka 821 singamazi ubhuti wethu uba wayaphi, kodwa ke inqaba yena ebesazi uba siphi. Kodwa ke andifuna ukumblame, ndifuna ukuthi nje enkosi kubawo uba sikwazi uba simfumane ubhuti. Simfumene apha ngoNovemba. Xa simfumana ngoNovemba urayithi, akaguli, akananto, unguye nje. Ndiyatsho kuye bhuti ke uzazosibona nini? Uthi hayi ndizawuza ndizonibona xa nibuye emakhaya, ndizawubuya ndize ndizonibona. Kanti kukuhamba kwakhe andisoli nto, njengoba ndisitsho andisoli nto. uThixo ndiyambulela ngendlela enze ngayo, ndiyambulela ngendlela enze ngayo uThixo, ngoba enyanisweni abantu abaninzi nabula moshali besikuyo simnantsike kuyo kuyatshopha kuthiwa ke kungcwatywa abantu abangaziwayo. Inhliziyo yami yababuhlungu, ndatsho ndathi bawo uba kwenzeka ntoni, but ndiyabonga uba thina sikwazile uba simthathe ubhuti siyombeka. Ewe ukumfumana kwam ngosimfumanayo phaa bendinethemba elikhulu futhi ndisithi uThixo uzamtshintsha naye afane nezinye inkulu. uThixo uzamtshintsha naye akwazi ukulungisa ikhaya lakhe. Kodwa akusenzekanga. Sibulela nje uThixo uba simfumene. Ngoku ndimfumana phaa ndinethemba elikhulu uba ndithi kuye izohlala nam kwam bhuti wam, uzawuhlala phaa endlini nam. Andisalam. Ndixakiwe ubomi. Molweni.
I turned the camera. Bayabhunga. konye umzi nothi apha sithi nakonye umzi makwami ibe nje enkosi ke nani befundisa bethu Iwenzele ndingekasusuwe. Iwenzele. Hey loves, so we are back from the funeral. As you saw snippets of it. Thank you so much for watching. Please do not forget to like this video, share this video, and comment down below. I think I'm gonna close it off here. I don't think I wanna continue with this vlog. Oh, I don't know if I showed you guys my nails. What do you think of my nails? One thing about me, I think I do love a solid color. Maybe a red, a black, a white. Like, I like simple things. I'm a simple girl, so I did achieve. What do you guys think of my makeup too? I tried to pull the no makeup look. Obviously now I have applied my makeup even more, so I will look like maybe I'm a bit cakey, or also because it's hot. It's really hot, like within 5 seconds I am sweating like this. But what do you think of my makeup? Well, thank you so much, my loves, for watching until this far, and I shall see you in my next vlog.